Galatasaray televizyon ekranlarından herkese mutlu günler sevgili seyirciler. Flora Metin Oktay tesislerinde yine çok özel bir röportajla karşınızdayız. Bugünkü konuğumuz Galatasaray'ımızın Fransız yıldızı Léo Dubois. Yayınımıza hoş geldi öncelikle. Léo, à notre émission. Merci. Teşekkür ediyoruz. Hemen başlayalım hiç vakit kaybetmeden. Biraz da bir genel bir röportaj yapacağız. Geldiği günden bugüne neler yaşadığına dair. Öncelikle Galatasaray'a transferiyle başlamak istiyorum. Ben o transfer sürecini bizle paylaşabilir mi acaba? Dès que j'ai appris l'intérêt de Galatasaray, j'ai tout de suite pris la décision de vouloir venir. Je savais que c'était un grand club. J'avais cette ambition de pouvoir gagner des titres et je sais qu'ici on doit gagner les titres. Donc j'étais très heureux. Le projet qui m'a été présenté était constructif et très ambitieux, donc j'ai pris la décision de venir directement. Açıkçası Galatasaray'ın bana ilgisi olduğunu duyar duymaz hemen Galatasaray'a gelmek istedim. Çünkü benim de kendim kişisel olarak kupa kazanma hedeflerim vardı. Ve her ikisi birleşince hem Galatasaray'ın kupa kazanması hem de benimkisi buraya geldim hemen ve çok mutlu oldum. Tabii kendisiyle birlikte bu sezon aslında bambaşka bir Galatasaray kuruldu. Yepyeni bir kadro, pek çok oyuncu geldi, pek çok yıldız oyuncu geldi. Kendisinin dışındaki transferlerle ilgili bize ne söyleyebilir? Il y a des joueurs de classe mondiale, il y a des joueurs qui ont évolué dans des très grands clubs en Europe. C'est ce qui m'avait été proposé comme projet quand je suis arrivé. Et aujourd'hui, on voit qu'on est très ambitieux dans notre équipe. Donc voilà, je suis très heureux de pouvoir évoluer avec eux. Je suis très heureux de pouvoir aller chercher nos ambitions et j'espère gagner des trophées avec cette équipe parce qu'aujourd'hui, je pense qu'on est en pleine capacité de nos moyens et on arrive à afficher des bons résultats. Donc il faut rester serein et ambitieux. Baktığımız zaman aslında dünya klasmanında bir kadromuz var. Avrupa'nın büyük kulüplerinden gelen oyuncularımız olduğunu görebiliyoruz. Bana sunulan proje de bu. Ben de bu projenin içerisine almaktan dolayı da çok mutluyum. Bu takıma tabii ki kupa kazanmak için geldim ve bugün baktığımız zaman da iyi bir şekilde devam ediyoruz ve bu yolda da ilerliyoruz. Tabii Fransa'da, Fransa altyapısında yani Nantes altyapısında başladı. Hep Fransa'daydı. İlk kez yanılmıyorsam ülkesi dışına çıktı. Nasıl bir duygu kendisi için? C'est un feeling particulier, forcément, mais c'est quelque chose que je recherchais aussi en ayant 28 ans aujourd'hui, en ayant accompli ce que j'ai accompli en France. Voilà, c'était important pour moi de venir découvrir un nouveau pays, un nouveau championnat, un nouveau football. Et puis j'ai eu aussi la chance de découvrir une nouvelle culture, parce que la culture n'est pas forcément la même, mais voilà, c'est très enrichissant pour moi. Je suis quelqu'un qui a soif d'apprendre et aujourd'hui au quotidien j'apprends, donc je suis ravi. Tabii ki bu benim için özel bir macera oldu diyelim, özel bir film gibi. Aradığım bir şeydi. Yeni bir şeyler arıyordum. 28 yaşıma geldim. Fransa'da yapacaklarımı tamamladığımı düşündüm ve yeni bir ülke, yeni bir futbol, yeni bir kültür, yeni bir lig. Tabii ki kolay olmuyor yeni bir kültüre de alışmak ama bunlar da beni zenginleştirdiğini düşünüyorum. Onun için gayet heyecanlı ve mutluyum. Tabii Türkiye'de Galatasaray'da fazlaca Fransızca konuşan oyuncu var. O adaptasyonunu nasıl daha kolay sağladı mı diye sorayım. Donc à Galatasaray, il y a beaucoup de personnes qui parlent français et aussi on a des joueurs qui parlent français. Donc est-ce que l'adaptation a été beaucoup plus facile pour toi? Oui, l'adaptation elle s'est fait facilement. J'ai découvert l'histoire qu'avait Galatasaray avec ce milieu français, donc voilà, c'était pour moi une bonne découverte. Et puis après, dans le vestiaire, on essaie de parler anglais, on communique ensemble à travers l'anglais, même si je dois encore perfectionner mon anglais, mais voilà, ça progresse. Donc au niveau de l'adaptation, il n'y a aucun problème, en tout cas dans l'équipe. Adaptasyon evet kolay oldu. Buraya gelir gelmez Galatasaray'ın tarihinin Fransız tarihiyle ne kadar bileşik olduğunu gördüm. Benim için açıkçası güzel bir keşif oldu bu. Ancak soyunma odasında daha çok İngilizce konuşuyoruz ve ben de İngilizcemi geliştirerek ilerlemeye devam ediyorum. Adaptasyonda herhangi bir sıkıntı yok. Çok kolay uyum sağladığını gördük. Bir, takım arkadaşlarıyla arası nasıl? İki, Okan Hoca için ne söylemek ister? Mes coéquipiers, j'ai découvert certains joueurs que je ne connaissais pas forcément.
Il y a aussi beaucoup de joueurs que je connaissais qui sont dans l'équipe. Donc voilà, mes coéquipiers, on a de la qualité, on est ambitieux, on n'a qu'un objectif, c'est de devenir forcément champion. Donc là-dessus, c'est très facile de pouvoir cohabiter ensemble et de pouvoir jouer ensemble. Avec le coach, on apprend aussi à se découvrir. On a les mêmes objectifs. Il parle un petit peu français aussi, donc voilà, la découverte, elle s'est fait aussi plus rapidement. Donc voilà, il faut qu'on aille gagner les matchs. Et je pense qu'en tant que coach ou joueur, on a vraiment tous les mêmes objectifs. Donc là-dessus, il y a aucun problème. Takım arkadaşlarımdan bazılarını tanıyordum, bazılarını ise tanımıyordum. Burada tanıma fırsatına eriştim. Açıkçası hepsinin kaliteli oyuncular olduğunu söyleyebilirim. Hepimizin ortak bir hedefi var, şampiyonluk yolunda ilerlemek. Bu yolda da tutkuyla ilerliyoruz ve birlikte oynuyoruz. Okan hocamızla da ilgili tabii ki onunla daha önce tanışmıyordum ama tanışma fırsatına eriştim ve birbirimizi keşfediyoruz. O da biraz Fransızca konuşuyor bizimle. Onunla da aynı hedefler doğrultusunda ilerliyoruz. Normalde esas mevki sağ bek. Ama Okan hocamız tabii Galatasaray'da zaman zaman görevler verilebilir. Solda da oynuyor. Hem sağda hem solda çok başarılı. Bununla ilgili ne söylemek ister? C'est pas une découverte pour moi, le fait de pouvoir jouer à gauche. Forcément, j'ai une petite préférence en tant que droitier de jouer à droite, mais voilà, j'ai été formé à gauche. J'ai eu aussi l'occasion de jouer sous les ordres de Ranieri, qui lui m'avait fait évoluer à gauche aussi. Donc voilà, pour moi, il n'y a pas forcément une grosse différence. J'essaie de donner le maximum. J'ai l'opportunité de pouvoir centrer des deux pieds, que ce soit de mon pied gauche ou de mon pied droit. Je peux aussi rentrer dans l'axe quand je joue à gauche. Donc voilà, je pense que ça, c'est une force pour moi. Mais c'est aussi une force pour l'équipe pour pouvoir aller gagner les matchs. Donc voilà, là-dessus, il n'y a pas de débat. Moi, si je joue à droite ou à gauche, je suis tout à fait disponible pour aider l'équipe à gagner. Bu benim için yeni bir keşif değil ama tabii ki tercih yapmam gerekirse sağ tarafta oynamayı tercih ederim sağ ayaklı olaraktan. Ancak daha önceden Ranieri daha önceden beni solda oynatmıştı. Dolayısıyla oradan bir alışkanlığım var. Benim için çok büyük bir fark yok. Oynadığım zaman her zaman için maksimum vermeye çalışıyorum. Her iki taraftan da iyi bir şekilde orta yapabildiğimi düşünüyorum. Ceza sahasına girebiliyorum. Hani bu iş benim işim ve bunu da hem kendim için hem de takımın kazanması için yapıyorum. Ligin en az gol yiyen takımı Galatasaray. Tabii bunda baktığımızda en öne çıkan faktörler savunma hattı ve tabii ki kaleciler. Kendisi de savunmada. Ne söylemek ister bununla ilgili? Ligin en az gol yiyen takımı olmasıyla ilgili Galatasaray. Là, je pense que pour être champion, il faut être une équipe qui encaisse peu de buts. Surtout dans une ligue où on sait qu'on a la qualité offensive pour pouvoir en marquer. C'est très important pour nous de garder cette force-là et j'espère qu'on va continuer à la garder. Après, c'est un travail forcément défensif, mais c'est un travail collectif. On parle souvent de l'implication des attaquants ou des milieux excentrés pour pouvoir défendre. Voilà, on a besoin de tout le monde. Et je pense qu'aujourd'hui, tout le monde fait ce travail à merveille, que ce soit défensivement et offensivement pour aller marquer les buts. Donc, il faut continuer comme ça et toujours avoir cet objectif qui est d'être champion. Et je pense qu'en pensant à ça, il n'y a pas de problème, on continuera sur cette lancée. Tabii ki şampiyon olmak için az gol yemek çok önemlidir. Ancak bununla da bitmiyor. Aynı zamanda hücum hattınızın da iyi olması lazım ve bizim de her iki tarafta iyi bir şekilde işliyor. Bu sadece hani defansın iyi yaptığı bir şey değil. Takım olarak biz iyi oynuyoruz ve burada sadece defansa değil veya hücum oyuncularına değil herkese ihtiyaç var. Ve bu şekilde devam ettiğimiz sürece şampiyonluğun geleceğini düşünüyorum. Bir savunmacı gözüyle Galatasaray'ın hücum hattını değerlendirmesini istesem, yani Icardi, Gomis, Seferovic, Barış Alper, zaman zaman Kerem, hani gol attığı için söylüyorum. Nasıl değerlendirir Galatasaray'ın hücum hattını? C'est ce que j'ai dit, c'est le talent. On a beaucoup de talent offensivement pour pouvoir aller marquer les buts. Donc on sait que si on en prend peu, on va réussir à créer du danger offensivement. Et c'est des joueurs avec des caractéristiques complètement différentes. On a des joueurs qui sont capables de prendre la profondeur comme Barış. On a des joueurs qui sont des joueurs de pivot. On a des joueurs qui sont des buteurs. On a des dribbleurs. Donc
Voilà, je pense qu'on est armé offensivement pour pouvoir déstabiliser les équipes adverses. On a une bonne cohérence dans l'équipe, que ce soit défensif et offensif. Donc il faut qu'on reste concentré, il faut qu'on travaille tous les jours à l'entraînement pour pouvoir jouer de nos qualités et que ces noms-là puissent performer offensivement. Dediğim gibi yani yetenekli bir takıma sahibiz ve çok fazla farklı yeteneklere sahip oyuncularımız var. Az önce de dediğim gibi az gol yersek hani hücum hattımızın gol atmasıyla beraber şampiyonluğa erişiriz. Fakat bu saydığım bütün oyuncularda da farklı karakteristik özellikleri var. İşte pivot oyuncusu var, golcü olan var, daha çok çalım atıp gol atabilen var. Rakiplerimize karşı ofansif anlamda üstün silahlarımız var ve biz konsantre olup her gün antrenmanlarda bu çalışmalarımızı iyi bir şekilde gerçekleştirirsek de iyi bir yere erişeceğimizi düşünüyorum. Çok güzel bir galibiyet serisi yakaladık hem ligde hem Türkiye Kupası'nda. Bu galibiyet serisi oyuncular üzerinde herhangi bir olumsuz baskı yapar mı? Yoksa bu şampiyonluğa giden yolda daha mı motive eder oyuncuları? Non, on est des professionnels, on a besoin de toujours aller chercher les victoires. Ce qui est passé dans le foot. Maintenant, il faut regarder devant. Forcément, ça donne de la confiance d'enchaîner autant de victoires. Mais ça donne aussi une attente parce que si on est capable d'avoir fait ce qu'on a fait, on ne peut pas être en dessous de ces attentes-là. Donc forcément, on est attentif à ça, on travaille tous les jours au quotidien pour pouvoir garder la même exigence et continuer à gagner les matchs. Sonuçta bizler profesyonel oyuncularız ve şunun farkına varmamız lazım ki geçmişte kalmıştır. Hani zafer kazanmışızdır ama bu geçmişte kalmıştır. Ancak tabii ki bu kazandığımız maçlar da seride bir beklenti yaratıyor. Bizim de bu beklentinin altında kalmamamız lazım. Bu nedenle de her gün daha fazla çalışıp üzerine koyaraktan devam etmemiz gerekiyor. Burada şunu soracağım. Fransa'da da mutlaka derbi maçları olur. Türkiye'de Fenerbahçe maçı ona özelinde derbinin önemi anlatıldı mı? O maçta oynamak nasıl bir duyguydu? Donc bien sûr en France aussi il y a des derbys. Est-ce que donc on t'a expliqué auparavant l'importance du match de derby entre Fenerbahçe et Galatasaray? Ouais, on m'a expliqué, bien sûr qu'on m'a expliqué. J'ai vu une atmosphère complètement différente la semaine du derby. On a, je pense, préparé ce derby le mieux qu'on pouvait et on a réussi à gagner ce match. Donc forcément, je suis très content. L'atmosphère était quand même incroyable, mais je pense que chez nous, au match retour, on aura une atmosphère que j'oublierai pas. Donc il faudra donner à nos supporters la victoire, parce que c'est un derby, c'est toujours important de pouvoir gagner. Elbette ki açıklandı, o hafta derbi haftası çok daha farklıydı ve biz de en iyi şekilde o haftayı hazırlanarak geçirdik. Çok mutlu oldum kazandığımız için. Oradaki yaşadığımız atmosfer de inanılmazdı. Ancak tabii ki bu derbinin bir de ikinci ayağı var. Kendi stadımızda, kendi taraftarlarımızla oynayacağımız derbinin çok daha muhteşem olacağını düşünüyorum. O zaman buradan Nef Stadyumu'nun atmosferine Galatasaray taraftarını sorayım. Ne söylemek ister? Donc l'atmosphère qu'il y a au stade, dans notre stade et les fans, qu'est-ce que tu voudrais dire? Incroyable. Je pense que c'est très rare de pouvoir trouver des atmosphères comme ça en Europe. Et ici, on m'avait parlé de la ferveur des supporters de Galatasaray. Mais je pense qu'on ne peut pas se rendre compte tant qu'on ne vit pas les émotions ici. J'espère qu'on va pouvoir ramener un titre et ce titre de champion cette année. Et j'ai hâte de pouvoir vivre de telles émotions avec nos supporters, bien sûr. Açıkçası inanılmaz. Yani Avrupa'da çok ender bir şekilde böyle atmosferlerle karşılaşabiliyorsunuz. Bana daha önce Galatasaray taraftarlarından bahsetmişti. Ancak o anları yaşamadan o duyguları hissedemiyorsunuz. Şu anda da tek hedefimiz var, kupa kazanmak. Kupa kazandıktan sonra da o statta taraftarımızla beraber o duyguları yaşamak istiyorum. Peki geldiği günden bugüne İstanbul'a alışabildi mi? Ve bir günü nasıl geçiyor antrenman dışında? Ouais, j'apprécie vraiment la ville, j'apprécie aussi la culture qu'il y a ici, la gastronomie, même si en France on a une bonne gastronomie ici,
ici aussi, c'est une belle découverte. Voilà, et autrement, je pense que j'ai quand même pas mal visité la ville. Donc voilà, je suis très bien ici, je suis heureux ici et voilà, je pense qu'aujourd'hui, j'ai un équilibre entre le football et ma vie privée qui est très intéressante. Çok seviyorum. Şehri çok seviyorum. Buranın kültürünü çok seviyorum. Açıkçası gastronomiyle de ilgileniyorum. Fransa'da her ne kadar gastronomi iyi olsa da burada gastronomiyi keşfediyorum ve çok ilgimi çekiyor. Daha çok şehri geziyorum ve çok da mutluyum. Futbol hayatımla özel hayatım arasında güzel bir denge oluştu. O şekilde. Gastronomi demişken o zaman Türk yemeklerini soralım. Arası nasıl? Sevdiği bir özel bir yemek var mı mesela Türk yemeği? Donc concernant la gastronomie, est-ce qu'il y a un plat turc que tu aimes beaucoup? Ouais, tous les matins je mange un menemen. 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 Her sabah bir menemen. Ça j'aime beaucoup. J'aime beaucoup aussi les grillades, la viande, le bœuf grillé là, les brochettes. Çöp şiş tarzı etler böyle. Le pain, il y a du bon pain en Turquie. Ekmek çok iyi diye Türkiye'de. Voilà le thé turc. Ve çay, Türk çayı. Türkçe. Süper. Ama formunda koruyor tabii ki. Mais donc tu ne prends pas de poids, tu es en Sporcu forme. olduğu için normal. Non, je prends pas de poids parce que je fais attention. Dikkat ediyor. Ya baktığımızda çok sakin bir Leo var karşımızda. Gerçekten bu kadar sakin mi? Bir de en çok neye sinirlenir mesela Leo? Çok görmüyoruz çünkü sinirlendiğini. Quand on te regarde de l'extérieur, tu es très calme. Mais est-ce qu'il y a quelque chose qui t'énerve donc? Oui, il y a des choses qui peuvent m'irriter. L'injustice, la défaite, c'est des points sur lesquels j'ai dû beaucoup progresser. Aujourd'hui, j'ai quand même une certaine expérience dans le football. Et aujourd'hui, je suis capable de la gérer, je suis capable de gérer ces émotions-là pour être prêt le jour du match et faire mon maximum. Donc mon quotidien, j'essaye de rester calme, j'essaye de rester serein. Et puis d'être prêt le jour du match pour performer tout simplement. Tabii ki beni de sinirlendiren konular var. Adaletsizlik, kaybetme gibi konularda sinirlenebiliyorum. Ancak bu konuda da ilerleme kaydettiğimi düşünüyorum. Daha sakin kalabiliyorum. Bu duyguları artık kendi nasıl diyelim, daha sakin kalıp bu duyguları Kendi çok içinde hallediyorum. Evet. Hallediyor. Şunu da ben de söyleyeyim, hani taraftarlarımız da bilsin. Her antrenman öncesi tüm çalışanların da mutlaka elini sıkar. O anlamda da çok mütevazı ve çok kibar bir kişi. Donc avant l'entraînement aussi, tu vas aller serrer la main de tous les personnes qui travaillent autour. Donc Bu da benim şahsi görüşüm. donc il pense que tu es une bonne personne. Donc Je pense que c'est normal. Je pense que c'est l'éducation que mes parents m'ont inculquée et voilà. Aujourd'hui, si on ramène un titre de champion à Galatasaray, c'est un travail de tout un club. On a besoin, nous en tant que joueurs, de se sentir prêts, de se sentir aimés. Et donc aujourd'hui, tout le monde est important dans le club. Donc il faut donner de l'importance à tout le monde et moi j'en suis conscient. C'est les valeurs que mes parents m'ont inculquées. Et ce que ça fait de moi une bonne personne, je ne sais pas, mais en tout cas ça fait de moi quelqu'un qui essaie de respecter tout le monde autour du football. Evet. Şimdi bu daha çok bana ailemin verdiği bir eğitim hani ve baktığımız zaman da futbol aslında bir takım işi. Bu sadece oyuncuların olduğu bir iş değil. Tüm herkes önemli ve bunun da farkındayım. İyi bir insan olabilirsiniz ama bunları da bütün çalışanların herkese saygı göstererek ilerlemek gerekiyor. Birkaç sorum kaldı. Milli takımla ilgili Fransa son Dünya Kupası'nda dünya ikincisi oldu. Bununla ilgili ne düşünüyor ve bundan sonraki süreçte hani yeniden milli takım için ne söyler? Donc pour l'équipe nationale, une question. Donc l'équipe nationale française a été deuxième à la Coupe du Monde. Qu'est-ce que tu veux dire par rapport à ça et pour le futur? Une grande déception forcément. On était tous supporters des Bleus pour la finale. Donc
C'est un, comment dire, c'est un très beau parcours qui se termine mal, mais on est fier de notre équipe. Moi, j'ai vécu de belles émotions aussi avec les Bleus, donc voilà. Aujourd'hui, j'espère revivre ces émotions-là. Il faut toujours travailler, toujours y croire. Et comme dit notre meilleur buteur qui est en activité aujourd'hui, Olivier Giroud, toujours y croire et jamais rien lâcher. C'est quelque chose qui me caractérise. Tabii ki herkes Fransız milli takımın finalde kaybetmesine çok çok üzüldü. Ancak onların geldikleri noktadan dolayı da çok fazla gurur duyuyoruz. Bize güzel duygular yaşattılar. Kendi adıma da söylemem gerekirse eğer tekrardan aynı duyguları tabii ki ben de yaşamak isterim. Bunun için de çalışıyorum. Elimden geldiğince de çok fazla çaba sarf ediyorum bunun için. Ancak en iyi golcülerimizden bir tanesi Olivier Giroud. O her zaman der ki işte her zaman çalışmak ve bu inancını kaybetmemek gerekiyor. Ben de aynı şekilde inancımı kaybetmeden çalışmaya devam ediyorum. Son olarak şampiyonluk yolunda uzun bir yol ama biz emin adımlarla devam ediyoruz. En büyük destekçimiz taraftar. Son bir mesajını alayım taraftara da öyle noktalayalım. Donc on avance pour gagner le titre. Donc un dernier message pour les fans qui est à côté de nous. Continuez à nous suivre, continuez à nous supporter, continuez à nous donner la force que vous nous donnez au quotidien. Parce que vous pouvez compter sur nous, l'ensemble du groupe, pour pouvoir aller chercher les victoires au maximum, tout donner 120-130% de nous-mêmes pendant les matchs. Et puis j'espère qu'on va continuer à vibrer tous ensemble, qu'on soit à domicile ou qu'on soit à l'extérieur, ils sont toujours là. Donc je pense qu'on peut aujourd'hui les remercier et nous, on va essayer de leur donner tout ce qu'ils nous donnent sur le terrain. Bizi desteklemeye, bizi takip etmeye devam etmelerini istiyorum. Çünkü biz onlardan güç alıyoruz ve onlardan güç vermeye devam etmelerini istiyorum. Biz de sahada onlar için %100'ümüz değil, %120'mizi, %130'umuzu verip devam edeceğiz. Bu hem kendi evimizde olsun hem de deplasman maçlarında olsun. Onlara çok çok teşekkür ediyorum bizi destekleri için. Biz de kendisine bizi kırmadığı için bir kez daha teşekkür ediyoruz. Donc on te remercie aussi pour l'interview que tu nous as accordée. Teşekkürler. Evet sevgili seyirciler, bu haftada Fransız yıldızımız Léo Dubois ile çok keyifli bir röportaj gerçekleştirdik. Biz önümüzdeki süreçte diğer oyuncularımızla da buluşmaya devam edeceğiz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.